Спасибо участникам. Уважаемые судьи, не убирайте, пожалуйста, бланки.